Ib viv ncaus mus yuav ib tug txiv. Noj qab thiab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuj yog tias kuj rov qab nrhiav tau lub sij hawm no rov qab los mus tham dab neeg los yog sab sij huam rau peb mloog ua ke dua. Ces los peb mus tham dab neeg ua ke tias ib viv ncaus mus yuav ib tug txiv, saib yog vim li cas ib viv ncaus ho mus yuav ib tug txiv yom. Yog li ntawd phuaj kom tsis txhob xiam lub sij hawm los peb mus mloog ua ke. Muaj ib khub niam txiv ces nkawd txawm yug tau ob tug ntxhais ntxaib, ib khub me nyuam ntxhais ntxaib na. Ces thaum no nkawd sib hlub thiab nkawd sib ncauj kawg nkaus li lauj. Tus niam laus mus dab tsi los tus niam laus yeej coj kom tau tus niam hluas mus, tus niam hluas mus dab tsi los yeej coj kom tau tus niam laus mus thiab xwb lauj. Ces ob niag sib ncauj, tus niam laus hnav lub tsho zoo li cas mas tus niam hluas yeej tsum hnav lub tsho zoo li ntawd. Yog tias hu tus niam hluas plig es tsis hu tus niam laus plig no mas nim no tus niam laus nws yeej mob li na, yeej mob li ob hnub ib hnub ces nws yeej mob li lawm. Ces yog hu plig ces yeej hu ob leeg, ua neeb los yeej ua rau ob leeg. Ua no tas li xwb lauj, ces neeg zej zog mas thiab nkawd ib khub me ntxhais no mas zoo zoo nkauj thiab ntxim hlub tag kiag li lauj, mas neeg zej zog mas ntshaw tag kiag li. Tab sis mas nkawd ib niam txiv no ces nkawd txawm cia li muaj ib khub me nyuam ntxaib no xwb ces nkawd yeej tsis muaj me nyuam li lawm. Ces ua rau tib neeg ntshaw nkawd ob tug me nyuam li lauj. Ces thaum nkawd muaj hnub nyoog xya yim xyoo ntawd mas nkawd mus dab tsi los nkawd yeej mus ua ke tas li tas li lauj. Ces yim loj zus mas yim zoo nkauj thiab yim ntxim hlub zus lauj, ces ua rau tib neeg nyiam nyiam tag kiag li lauj. Mas tus hlob tuaj los tus hlob pom los tus hlob qhuas, tus yau tuaj pom los tus yau qhuas li lauj. Tus laus tus hluas mas yeej tias, Ob, nej ib niam txiv no mas muaj hmoo tiag tiag li os. Tau ib khub me nyuam ntxaib li no mas, ub, yog ntxim ntxim hlub li no mas yog lwm hnub ib tug mus yuav txiv kiag tshuav ib tug mas ntshe haj yam kho siab no mas ob tug me nyuam ntawd tab hais tias, Yog hais tias kuv mus ces kuv coj kuv tus niam hluas mus. Tus niam hluas los tab tias, Yog kuv tus niam laus mus ces kuv nrog kuv tus niam laus mus. Nkawd tab ib sij hais li no lauj, ces neeg zej zog kuj xav tias ntshe nkawd lam tso dag ua si thiab xwb no ces los txog kiag rau thaum nkawd muaj hnub nyoog yog 15 thiab 16 xyoo ob tug ntawd ces nws yeej muaj hnub nyoog no ib yam nkaus, tsuas yog hais tias hlob xuab moos thiab vib nas this ntawd xwb na. Ces nkawd twb muaj 16 xyoo ib yam nkaus lauj, ces zoo nkauj thiab nquag nquag thiab tseem mloog lus thiab ces ua rau tib neeg haj yam nyiam lauj, mas ua rau ib niam txiv nkawd mas tau tau ntsej muag li vim yog nkawd yug tau ib khub me nyuam ntxaib no thiab ob tug ntxhais tseem nquag nquag thiab ces ua rau nkawd tau tau ntsej muag kawg nkaus li lauj. Ces nyob nyob ces cas txawm muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas ntawd kuj nyob tias tsis deb tsis ze thiab, mus li ntawm lawv lub zos ntawd mus rau tom tus tub hluas lub zos ces kuj mus li ob xuab moos tawm xwb ces kuj txog lawm. Ces tus tub hluas ntawd txawm tuaj tawm tham tau tus niam laus lauj, ces tham tham tus niam laus tau ob peb hnub thiab xwb ces tus tub hluas no txawm nyiam nyiam tus niam laus no lauj, ces tus tub hluas no txawm nqis tsev hais tus niam laus no na. Ces thaum tuaj mus nqis tsev ces tus niam hluas tsis kam li lauj, tus niam hluas ces quaj li quaj dai ncuv xwb lauj. Ces tus niam hluas yeej tias, Niam laus, yog tias koj mus yuav txiv koj tsis coj kuv ces kuv kawg tuag, kuv nco nco koj li os niam laus. Quaj quaj dai ncuv xwb lauj. Ces thaum no ces tus niam laus los kuj hlub tus niam hluas kawg nkaus li lauj, tsis pom qab yuav ua zaj twg, tsis pom qab yuav ua txoj twg li lauj. Ces thiaj li, nim no nkawd ib viv ncaus no nws niam thiab nws txiv thiaj li hais rau tus txiv tias, Ob, me tub na, wb ob tug ntxhais no mas tsis tau qhia rau koj xwb yom. Nim no nkawd ua dab tsi los nkawd yeej ob leeg ua ob leeg ua. Yog tias ib tug ua tshuav ib tug no ces ib tug yeej mob thiab ib tug yeej quaj thiab tu siab heev. Ces yog tias koj yuav ib tug lawm no ces ho tshuav tus yau no, tus yau no yeej tsis xav kom koj yuav tab sis mas cia coj mus nrog koj nyob ob peb hnub, coj mus nrog neb nyob peb hnub seb nws puas nim no quaj li no lawm. Yog tias nws tseem tsis mob thiab tsis ua li cas ces wb mam rov qab tuaj tos, vim yog tias nkawd ib me nyuam ntxhais no ces yeej zoo li no. Ces ua rau tus txiv laus no kuj tias, Tsis ua li cas mas, yog tias nws ho nim no nco nco nim no nws tus niam laus los coj mus nrog wb nyob ob peb hnub no no mas los yeej tsis ua li cas no. Ces lawv txawm pais lauj, mus nyob tau ob peb hnub twb tuaj ua tshoob tag los tus niam laus no kuj tsis tau kam tus niam hluas no los tus niam hluas no los kuj tsis tau xav lawv thiab lauj. Ces sib nco kawg nkaus li lauj. Ces nim no tus niam hluas quaj quaj, tus niam hluas tias, Kuv tsis kam rov qab mus tsev os, kuv yuav nrog neb nyob no xwb no. Ces tus txiv laus los kuj yeej nyiam nyiam nkawd ib me viv ncaus no vim sib khwv ib yam thiab lauj. Ces thiaj li hais tias, Ua li ntawd los ua li ntawd ces rov qab mus nug niam thiab txiv nkawd no. Ces thiaj mam rov qab tuaj nug niam thiab txiv, nrog niam thiab txiv tham dua ib zaug ntxiv thiab lauj, mam coj kwv coj tij tuaj rov qab hais tias tus niam hluas tsis kam los lawm ces ua li ntawd puas kam rau tus txiv laus yuav ua ob tug poj niam los no ces hais tus niam laus los tus niam laus kuj kam, tus niam hluas los tus niam hluas kuj kam. Ces tsis pom qab ua li cas ces thiaj tias ua li ntawd mas yog yuav yuav los ho yuav ces sim cia ho yuav tsam ib pliag tus me nyuam ho muaj mob thiab no ces thiaj li cia nkawd ib viv ncaus no mus yuav ib tug txiv. Tus txiv no yeej hlub nkawd ob leeg sib npaug zos. Ob viv ncaus no los yeej tsis sib chim nkawd mas nkawd tseem sib hlub tshaj li nkawd hlub nkawd tus txiv thiab lauj mas. Ua rau tib neeg mas nyiam nyiam lawv peb me niam txiv ntawd kawg nkaus li lauj. Ces ho nyob los tom qab no ces ua li cas tsis muaj txoj hmoo ces tus niam laus cia li txawm mob mob ces nyuam qhuav sib yuav los tau peb lub xyoos nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam. Ho tus niam hluas ces tab tom xeeb ib plab xwb lauj. Tus niam laus yug tau ib tug tub thiab ces tus niam laus cia li mob mob tsis pom qab nrhiav tshuaj rau li lauj. Ces tus niam laus txawm cia li tau tag lub neej txoj sia los yog cia li tau tuag lawm lauj. Ces rau tus niam hluas mas nco nco quaj quaj tsis pom qab ua li cas lauj. Ces ua rau tus txiv thiab tus niam hluas nkawd nco nco tag kev li lauj. Ces thaum tus niam laus twb tuag tau peb lub xyoos thiab ces nkawd kuj yeej tsis muaj me nyuam li lawm thiab lauj. Muaj tib tug, tus niam laus tus thiab ces muaj tib qho xeeb rau hauv plab thaum tus niam laus nws yuav tuag xwb ces nkawd sib yuav los tau peb lub xyoos ces ua cas tus niam hluas txawm cia li no nco nco tus niam laus thiab quaj quaj tag kev ces tus niam laus ho los tos thiab los ua li cas li thiab lauj. Ces tus niam hluas no txawm cia li rov qab los mob mob thiab ces txawm cia li tuag thiab lauj. Mas ua rau tus txiv no nco nco tag kev li lauj. Tus txiv no ces quaj mus txog rau qab zeg los tsis pom, quaj mus txog rau qaum zos los tsis pom mas plhws ntsoov ob tug me nyuam no mas hlub hlub ob tug me nyuam no mas tsis pom qab ua neeg tag nrho li lauj. Rov qab tuaj mus txog rau puag tom niam tais thiab yawm txiv mas tuaj mus sawv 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 seev rov qab vaj tsib taug mas du lug lug xwb lauj. Mus tim kwj ntxa mas du lug, kev tog tog mus nkaus li kev mus tom teb xwb lauj. Ces nyob nyob twb tau ob lub xyoos tom qab ces tus txiv no mam li yuav ib tug poj niam, kuj yog yuav ib tug poj ntsuam thiab mam coj los hlub nws ob tug me nyuam ces mam li ua neej sib sib hlub thiab. Yog li ntawd ces txoj neej los txoj dab neeg no los xaus li no xwb yom. Kuv vam thiab cia siab tias txawm kuv muab tham tau zoo li cas los thov nej zam lub txim pub thiab thov nej nrog kuv mloog thaum pib los kom txog rau thaum xaus thiab yom. Yog li ntawd ces peb mam li sib ntsib mus dua lwm zaus.